Aluu, inuusooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Taannaana Great Greenlandimi eqqartorneqallattaasut pisoq Jim Lyngvildimik suleqateqarnerat. Inuit assigiinngitsut qanoq isumaqarnersut tamanna pillugu. Apersuilaarnikuuvunga. Taanna takulaariartigu. Aluu, tassa massakkut Nuuk Centerimiippunga. Nuuk Centerimi inuit assigiinngitsut apersussavakka. Great Greenland, Jim Lyngvildimik suleqateqarnera massakkut oqallisigineqartoq qanoq isumaqarfigineraat. Inummit taava qanoq isumaqarpat? Pissanganaq. Nå, ilassiaq. Great Greenlandip Jim Lyngvildimik suleqateqarnera oqallisigineqartoq illit qanoq isumaqarfigaajuk? Tassami 2022-miikkatta isumaqarpunga. Tassami nutaaliortoqaraluarluni aamma. Tassami uanga ajoriffissaqartinngilara. Sooruna? Tassami imaanngimmat soorlu ammit qanoq kalaallisuunut kisimik atortassasut. Kulturiorput ineriartorpoq, ajoriffissaqartinngilara. Najaaraq. Great Greenlandip Jim Lyngvildimik suleqateqarnera oqallisigineqartoq massakkut illit qanoq isumaqarfigaajuk? Assut soqutigivallaannga. Sooruna? Isumassaqartinnginnakku. Qujanaq apersorsinnaagatsigit. Joorut. Great Greenlandip Jim Lyngvildimik suleqateqarnera oqallisigineqartoq illit qanoq isumaqarfigaajuk? Tassa oqallisigineqartoq tassa kalaallit piniartagai, piniartut artukkilerpaat. Taamaappoq. Aamma neqitsersuisartuugama ukiorpassuit aamma soorunami ikiorusunnaraluaqaaq assut. Taavalu kalaallit nerisassaattai amiillu tunisassiassai, tunisassiassaarutilerput aminnik. Taama oqarluaannaraanni. Okay, aap. Agathe. Great Greenlandip Jim Lyngvildimik suleqateqarnera massakkut oqallisigineqartoq illit qanoq isumaqarfigaajuk? Isummanni uanga torragivara taamatut Great Greenlandip aalajangersimagaa suleqateqarniarluni. Apeqqutaatinnagu eqqumiitsuliorneq qanoq isumaqarnersoq. Taavalu akulerusimalluarlutik taakkua eqqumiitsuliat kusanartunngorlutik. Taama illit isumanni kulturitsinnut qaqugukkut killissamik qaangiisoqarsinnaava? Isumaqanngilanga taakkua puisit amii kulturitsinnut tunngarujussuartut. Allanngorsarujussuarlugit saqqummiutinngilaat, kusanartunngorlugit saqqummiuppai. Taavalu kulturi sumiluunniit allanngorartuaannaavippoq, uninngaannaavittussaanngilaq. Taamatut eqqumiitsuliatut saqqummernera kusagivara. Yes, qujanaq aperisinnaagatsigit. Ja. Ingi. Great Greenlandip Jim Lyngvildimik suleqateqarnerat massakkut oqallisigineqartoq illit qanoq isumaqarfigiviuk? Uha, qassinik oqaloqatigiissutigisinnaassanerparput, kisianni naatsumik oqaatigissagukku assorujussuaq eqqarsarnarpoq, taamatut pisoqartillugu oqallinneq aallartikkaangat sakkortoorujussuarmik oqalliseriarsinnarluta taava piffissaq ilarujorujussuaq nipaaruttarnerput taanna uanga siullermik eqqumiigisarpara. Eqqarsartarama oqallinneq arlaatigut kinguneqarsinnaasuuppat tamatsinnut iluaqutissartalimmik. Taava soqutiginarsissagaluarpoq oqalliseqataanissaq. Ullut kingulliit assut malinnaaninni eqqarsaatimik ilagivaat. Qanoruna isilluta tassunga killinnaveersaarnissarput anguniaripput, allaanngivikkami anorersuarsiorujussuariarsinnarluta tassa qaangiukkaangat qaangiuttartoq. Taavalu uanga nammineerlunga pisariaqartittarlugu apeqqutit assigiinngitsut soorunami aamma imaat takkussuuttarput oqallinnermik malinnaalluni. Uanga ilaannikkuariarlunga eqqarsaatigisartakkama ilagivaat. Taava uagut qanoq isilluta uagut kalaallit kulturiat nukittorsarnerunissaa, taava eqqarsartariaatsikkut, iliuuseqarnikkut assigiinngitsutigullu nukittorsarsinnaavarput, piorsarsimassuseq qanoq isilluta suli uagutsinnut iluaqutissatut nukittorsarnerusinnaaneripput. Taava eqqarsartarpunga aasap ingerlanerani uanga illuaqqamiikkaangama radiu tusarnaarujoorlugu qanga aallakaatitassiat malinnaaffigigaangakkit utoqqartagut oqaluttuartut. Assut pissarsiaqarfigisarakkit. Taavalu malugisinnaasarlugu uanga nammineq ila inersimasuuvunga ulluinnarni inuunitsinni imaattoq oqaluttuaatigut uagut nammineerluta pigisagut tusarfigerpiarneq ajorpakka. Taima sinnattuaqisarpunga storytellers, ila oqaluttuarsinnaasut qanoq ililluta pilersissinnaavagut, taamaasilluta uagut nammineq oqaluttuarisaanerput, taavalu aamma nunasiaataasimanerput, taavalu nunasiaataaneq taanna eqqartorneqarnissaa suut sakkugalugit, naleqartitat suut atorlugit, oqallinneq ingerlassinnaanerippoq ineriartorfiusoq. Uanga taanna tassunga tikittarpunga. Ajorinngilara aamma taamatut oqallinneq aamma ajorineq ajorpara kisianni qanoruna allaanngivikkamik kamak taanna naammatsiffeqarsinnaanngitsumik ingerlalertartoq. Naammatsinneq ajulerluta kamakkuluttuinnarlutalu. Imaattarlunga siunertaqarpallaaranilu. Taanna kamak qanoq atussavarput uagutsinnut iluaqutissatut taavalu aamma avatangiisigut immaqa aamma taakkua killissamik qaangiisut, kulturimik killissamik qaangiisut. Qanoq ililluta taakkua aamma ilinniartissinnaavagut, imannak iliuuseqarnerit torranngilaq, iluaqutaanngilaq, ataqqinninnginneruvoq ilaalu ilanngullugit. Isumaqarpunga taanna ineriartorneq eqqarsaatigisariaqaleripput. Ukiut qassinngorpat oqallittuartarpugut, Hans Egede kingullermik eqqartoratsigu aamma taamarujussuaq. Massakkut aamma ukua. Taava Jim Lyngvildip assii kisiisa isigissagukkit. Taava eqqarsartakka assaa alutornat, kusanat, aamma taanna imaattoq avaqqunneqarsinnaanngilaq. Taava uanga avatangiiseqarpunga eqqumiitsuliortunik. Nammineq eqqumiitsuliorneq aamma ingerlatarisarpara inuusukkallaramali. Meeraaninninngaanniit ulloq manna tikillugu. Uanga pingaartittorujussuuara eqqumiitsuliornerup killeqanngitsumik killilersorneqannginnissaa. Eqqumiitsuliortut uagut naalakkersorsinnaanngilarput qanoq eqqumiitsulianik suliarissaneraa, sunalu oqariartuutigissaneraa. Kisianni eqqumiitsuliaq isigalugu arlaatigut uagutsinnut soorlu aalassatsitsippat provokererfigitikkutta arlaatigut. Taava taanna maluginiarlugu eqqartussaavugut sooruna taamatut uanga imminut inissittunga. Sunaana tassani iluarinngikkinga. Taavalu iluarinngisara qanoq iliuuseqarfiginissaanut uanga isumaqarpunga inummiittut taanna. Inuup nammineerluni akisussaaffigaa. Kisianni aamma ikioqatigiittoqarsinnaavoq. Ila ineriartortitsineq taanna tamatta pisariaqartipparput. Qujanaq apersorsinnaagatsigit. Qujanaq illillu. Yes, tassa aatsaannguummat inuit assigiinngitsut isumaat tusallattaareerpagut. Ja, pissanganaq eqqartorneqarnera aamma. Tassa Great Greenland, Jim Lyngvildilu suleqatigiinnerat massakkut oqallisigineqartoq. Sammereerparput. Studiomut uteriarta. Ja. Nå. Imaallaat inuit assigiinngitsut isumaat aamma paasilaarpagut. Soqutiginannguarsi. Aamma una timersoriarnikuugatta. Tassa Maali, Inuk, uangalu. Nerrivimmi arsaarneq. Ja, qanoq ingerlanersugut takulaariartigu. Yes, tassa ullumikkut timersornermi nerrivimmi arsaarneq, tassa bordtennis, misilittussaavarput. Tassanilu Karl Peter Olsvig sungiusaasorusussaavarput. Tassa Karl Peter timersoqatigiiffimmi Nuummi nerrivimmi arsaarnermi sungiusaasuullunilu unammisartuuvoq. Pissanganaq. Taava, ja, nipilersuuteqalaarpoq allanut aamma sungiusartoqarami. Ja, ajornavianngilaq, immiusseriuinnassaagut. Siullermilli kisianni Karl Peter nerrivimmi arsaarneq nassuiaatigigaa sunaanersoq tusaqqaalaariartigu. Karl Peter Olsvig. Nerrivimmi arsaarneq pillugu ilisimasaqarpianngitsunut soorlu uagut assersuutigiinnarlugu. Una timersuut qanoq ilisaritissinnaaviuk? Aallarterlaani soorlu sungiusaagaangama imaattortarpoq. Sukkaarlunga manngertisimagaangatta ajornannginnerusarami kukkunissarput. Soorlu massakkut eqqissiivillunga naalerusaarpunga utikaajaarterusaarlunga. All right. Torrak. Suut ilisimassallugit pingaaruteqarpat? Tassa angisuumik eqqarsaaraanni soorlu pitsaanerpaanut ingerlassagaanni pingaartorujussuuvoq eqqarsartaatsikkut nukittunissaq. Una timersuut individualiunermik inuit ataasiakkaat unammiffiusarami taamaammat eqqarsartaatsikkut nukittunissaq pingaartorujussuuvoq. Yes. Torrak. Taava aallartinnginnissinni suut kissassissallugit pingaaruteqarpat? Assigiinngitsunik arpallannik sammisaqalaarneq aalalaarluni. Timisortaa kissassissallugu pingaarnerpaaq. Timi tamaat. Okay. Yes. Torrak. Nå, tassa kissassereerpugut, massakkut unammilivippugut. Kisianni siullertut, Karl Peter. Malittarisassat naamik, siullermik, teknikkit pingaarnerit suuppat? Soorlu takutilaarpara aatsaannguaq soorlu kissasseraangatta nalinginnaasumik kontrarusaarluta. Taava baghundilu. Taava naggataatigut luppeqattaarlugu saassusseqattaarlugu. Taakku nalinginnaanerpaap kissasseraangatta. Taava inummit assigiinngitsorujuuvugut teknikkigut, soorlu ilai saassussinnaavittut, ilai siumuinnaq naalerus. Assigiinngitsorujuuvugut unammeriatsigut. Okay. Taamani unamminermi malittarisassat pingaarnerit suuppat? Soorlu saavilernermi arsaaraq itummata qeqqaniissaaq. Taava qummut miloriullugu. Okay. Qummut miloriullugu. Nammineq aalajangiisoq portusooriumik miloriussinnaavarput. Apeqqutaavoq nammineq qanoq saaverniarnerluta. Taava kisianni tuupilimi uunga taamaallaat saavertoqartarpoq. Uanngaanniit. Nå, okay. Una titarneq, soorlu uanngaanniit saaverlunga uunga tutsittoorukku. Taava akeqqamut pointinnassapput. Ja. Taava saavernermi taamaallaat tuupilimi ikungaartariaqarpoq. Qanorluunniit. Kisimiikkaanniunngitsoq. Ja. Kisimiikkaanni. Ja. Apeqqutaanngitsoq. Ataasiakkaarnermi qanorluunniit saavertoqarsinnaavoq uanngaanniit arlaanniit. Okay. All right, torrak, pissanganaq. Unamminiarta. Taava kisianni massakkut ataasiakkaarnarpoq. Ja, arlaannik. Ja. Saaversinnaavoq. Ai. Taava uanga? 1-0. 1-0. Taava saavilerpara? Naa, marloriassaaq. Ja. 2-0. Aa, qanormaa. Ja. Taava massakkut saavilerpara? Ja, ja. Taava S, A, B usassuit. 0-2 massakkut. Soorlu saavertissat pointit taaqqaarlugit. 0-2. 0-2. Ja! 1-2. 1-2. 3-2. 3-2. Kilit. Illit. Yes! 3-2. Taava saaveqissoq. Okay. Aa, taava saaveqissoq. Aa. 2-4, illit. 2-5. 2-5. Illit. Aa, illit saavissuutit. Aa, nå. Nå, uanga saavilerpara. Aa. 6-2. Taava qassit pointeeraangamik ajugaasarpat? 11. 11. Ima. Pointiinnaputit, 7-2. Pointiinnaputit, 7-2. Taava kia saavilerpaa? Naa! 2-8. Taava Naja. Aa, Naja. 2-9. Taava Naja. Naja. Illit. 10-2. 10-2. 11. Ajugaavoq. Ajugaavoq. Taava uagut aat. 0-0 aat. Ai. Ajorsarpunga. Ai. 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 Ai, tassa taanna. Ai. 2-1. Aa, qanormaa. 2-1. Imaakkaluarpoq ila. 2-1, ja. Uu! Ai. Aa! Inuk! 3-1. 1-3. Ai, 3. Au, au. 2-3. Ai. Ai. Taava qassipput? 4-3. 4-3. Eqqorami ila Nitsi. Nitsiuna eqqora. Ai, pointiinnartoq, qanormaa. Saavernermi Nitserpit. Aa, taava pointiinnartoqanngilaq. Yes! Aa, 4. Ila. Yes! Ai! Aa, 5. Aana. 6-5. Uu, pissanganaasa. Qanmanneqatigiikkatta. Yes. Aa, 6 taava. Aa, ajorpoq. 7-6. 7-6. Naa, 6-7. Aa, 6-7. Uanga. 8-6. Ai! 7-8. Aa, 8-7. Yes! Aa, 8. Aana. Aa, come on, man. Aani. Pissanganartusi. Yes! Aa! 9-10. Yes! Maali ajugaavoq. Kaa! Hii, ajorsartuinnaanikuulluni unammilerpugut. Ja. Aa! Taava 1. 1-0. Aa. Ait. Aa. 2. Ja. Masterchef-ilu unammilerpugut. Masterchef. 3. Amen. 2. Sensei. Aa, 3-2. Okay, taanna piilaassoq nipa. 4-2. Aa, 2-4. 2-4. Aa. 5-2. 2-5. 2-5. 6-2. Uanga bordtennissertalissanngilanga. Aana illit. Aap. Eqqunngitsoorpaa ila. 3, 3-6. Ah, 6-3. 7. 3-7. 3-7. 4-7. Siamat imaaliinnarlugu. Imaattorfissatsiarsuaq. 5, 5, 7, 7-4. Ah, 7-3. Ila. Ah, 8, 8-3. Qasseqqavugut? 8-4. 8-4. 8-5. 5-9. 5-10. Qanoq? Ajunngilaq, qujanaq. Qujanaq, qujanaq. Uanga tassa. Yes, ataannguaq unammisaqattaareerput, eqqarsaatigissagaanni soorlu meeqqat GM-eraangamik. Immaqa nukarlerneq peqataasunilluunniit immaqa, tassami. Taakkununnga ajorsarsinnaapput, meeqqat massakkut mikisuaqqat assorsuaq pikkorissinikuugamik GM-ertartut. Taakkununnga sanilliullugit, pikkorinnerujuupput meeqqat. Aamma teknikkimikkut eqqarsaatigalugu, aamma bordtennisertuaannartut meeqqat teknikkiginnerujussuupput. Ja, ajunngilaq. Immaqa atagu meeqqat pikkorinnerit immaqa træneriartulaarlusi ingerlasuunnaavutit. Meeqqat pikkorinnerit træneriartulaarlusi ingerlasuunnaavutit. Yes. Tassa meeqqat meeqqanilluunniit meeqqat pikkorinnerujussuupput sungiusartuaannartut. Taakkua sammiartulaarallarlakka. Tassa uanga oqaatigisinnaavara Maali una ajugaatikkakku. Maali nuannaarniassammat kammalaataalluarniarlunga ajugaatikkakku arnaammallu. Taamaammat piaaralunga ajorsartunga. Bordtennis nuannarisorujuuara ima kisianni aamma ila ajugaaneq taannaannaannginnami aamma ilaatigooriarluni ajugaatitsineq aamma pingaaruteqarami taamaattumik taama pisoqartoq. Ja, taama pisoqarpoq. Kisianni una neqaq. Ajugaliikkutaavoq ajorsaraluarlunga. Nå, ajunngilaq. Kaanuan, bordtennis misilissavarsi. Allaanngilaq uanga qilangamiittaleqqillunga klubbimi. Taamatut. Aas kisianni uanga nuanninaarpara alianaak aamma ilimagaara inuk oqassasut piaaralunigooq ajugaatissimagaanga uffa ajugaaffigivikkiga. Ja. Ja. Suu. Uanga pikkorippallaanngilanga. Uannut, naa, uanga bordtennissertartuusussaanngilanga. Taava paaseqqissaarpara. Kisianni timersuut pikkoriffigalugu, imaluunniit talenteqarfigalugu, imaluunniit soqutigisaralugu nuannersuaassaaq assut. Soorlu aallaamanarpoq assut taanna aalaneq. Kisianni eqqorsinnaanngikkaanni soorlu uanga. Taava kamannalaartorujussuuvoq. Imaluunniit uniutulaaraanni. Kisianni ajunngilaq, nuanneqaaq, imaallaat misilipparput. Nå. Timersorneq tamaanga killeqarpoq, studiomuteriarta. Ja, Uanga nerrivimmi arsaarallaqqipallaanngilanga. Kisianni aliasii pikkoreqaara. Soorlu taekwondomi pikkorinaarnartoq assut. Sunaaffa taanna Karl Peter sungiusaasorput, 1992-imili, tassa ukiut 30 matuma siornali, GM-ertalerpoq. Ja. GM-eqqaarpoq. Kisianni suli semifinalinut annguttarpoq. Tassa ukiut 30 semifinalinut annguttuaannarluni ingasuppaat. Nå, Karl Peter Pajuk. Siunnersuutigivara aamma nerrivimmi arsaarneq soqutigisimasuukku illit. Nammineq imaattunnik nassartariaqanngilatit ukua atortuannik, patsitaanik. Kisianni taakunga misiliiartoqqaarsinnaasutit taava kingorna immaqa nammineq pisaarlutit. Ja. Nå. Qujanaq isiginnaarassi, inuusivoq tamaanga killeqarpoq. Tulliani. Takuss.